Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam siri tadabbur ayat-ayat Al-Quran. Satu hari satu ayat. Satu hari satu ayat. InsyaAllah hari ini kita akan masuk ayat yang ketujuh daripada surah Al-Fatihah. Iaitu Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Okey, seperti mana yang Ustazah bacakan ayat pada ayat yang ke-6, bitafsir ayat yang ke-6 dalam surah Yasin. Allah kata apa? Fa'buduni haza siratam mustaqim. Maka sembahlah aku, ini adalah jalan yang lurus. Okay. Jalan yang lurus tu macam mana? Jalan yang lurus tu macam mana? Jalan yang lurus adalah jalan menyembah Allah. Okay. Kita nak menyembah Allah ni macam mana? Kan? Jadi Allah terangkan dalam ayat yang ketujuh ini, iaitu Siratal ladzina an'amta alaihim, iaitu dengan mengikuti jalan orang-orang yang dikurniakan nikmat kepada mereka. Siapa? Siapakah mereka itu yang dikurniakan nikmat oleh Allah? Sebab mereka melalui jalan yang lurus, jalan kebenaran, jalan menyembah Allah ini. Kan? Jadi Allah telah tunjukkan siapakah mereka di dalam Al-Quran. Contoh-contoh mereka itu banyak disebutkan di dalam Al-Quran. Okay. Jadi dalam ayat surah An-Nisa ayat yang ke-69, maka Allah ayat ini telah mentafsirkan ayat yang ke-7 surah Al-Fatihah ini. Firman Allah, wa man yuti'illah wa rasul فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Okay. Maksudnya, dan sesiapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, mentaati Allah dan Rasul, maka bersama dengan orang-orang yang Allah berikan nikmat ke atas mereka di kalangan para nabi, para siddiqin, para syuhada dan salihin. Mereka adalah teman sebaik-baiknya. Okay. Jadi ayat ini menerangkan siapakah orang yang telah diberikan nikmat oleh Allah kepada mereka kerana mereka telah melalui jalan beribadah kepada Allah ni. Jalan yang lurus, jalan kebenaran. Jadi kita pergi satu-satu. Okay, Allah kata apa? Orang yang mendapat nikmat Allah ini, mereka adalah yang taat kepada Allah dan Rasul. Okay, itu satu. Okay. Jadi mereka yang taat kepada Allah dan Rasul, maka merekalah orang yang dikurniakan nikmat kepada mereka. Jadi ayat ni membuktikan ayat ini adalah tafsir bitafsir, tafsir bil Quran, tafsir bil ayah. Tafsir Al-Quran, tafsir ayat dengan ayat Al-Quran. Jadi siapa mereka yang taat kepada Allah dan Rasul itu? Iaitu para nabi dan para siddiqin, para syuhada dan orang-orang soleh. Orang-orang soleh. Okay. Para nabi, para nabi ni memang telah disebutlah kisahnya di dalam Al-Quran. Daripada Nabi Adam sehinggalah pada Nabi Muhammad. Mereka telah dipilih oleh Allah untuk menyampaikan
risalah Allah ini, dengan pelbagai dugaan dan cubaan, ujian-ujian yang mereka lalui. Mereka ditentang oleh kaum mereka ketika zaman mereka. Tetapi dengan kesabaran dan wahyu, hidayah yang Allah kurniakan kepada mereka ini, mereka dapat menyampaikan risalah ini sehinggalah zaman ke zaman dan seterusnya sampai ke kita lah. Al-Quran ini adalah wahyu daripada Allah yang disampaikan oleh Nabi Muhammad kepada kita. Semua nabi-nabi mereka mempunyai tugas yang sama, iaitu menerangkan tentang tauhid kepada Allah yang satu. Kan senang untuk berdakwah kepada orang-orang yang tidak mengenal Allah, daripada kegelapan kepada cahaya hidayah. Okey, itu pertama, kepada para nabi. Yang keduanya adalah pada orang-orang siddiqin. Siapa dia orang siddiqin ini? Siddiqin ini adalah mereka yang membenarkan segala apa yang dibawa oleh nabi-nabi. Di kalangan sahabat-sahabat, mereka itu di kalangan sahabat-sahabat. Contohnya seperti Saidina Abu Bakar. Bagaimana Rasulullah, segala apa yang wahyu yang telah diturunkan kepada Nabi Muhammad, dia akan cerita kepada Saidina Abu Bakar, maka Saidina Abu Bakar akan menerimanya. Walau apa pun, walau ada tentangan, orang lain tak percaya dan sebagainya, tetapi Saidina Abu Bakar dialah antara orang yang mula-mula akan mempercayai apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad. Contoh dia peristiwa Isra' Mi'raj. Bagaimana peristiwa itu sukar untuk diterima oleh akal kita yang dangkal ini. Ketika itu ramai juga sahabat-sahabat yang bukanlah mempertikaikan, tetapi susah nak percaya, sebab Rasulullah dalam masa yang singkat boleh pergi ke Sidratul Muntaha dengan masa yang singkat. Jadi cerita yang ghaib ini bukanlah sesuatu yang mudah untuk diterima, tetapi Saidina Abu Bakar dengan mudahnya dia membenarkan segalanya tanpa mempertikaikan, tanpa meragui sedikit pun apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepadanya. Dan itu contoh pada zaman Nabi Muhammad, pada zaman nabi-nabi lah, sahabat-sahabat dia. Pada zaman kita ni juga begitu juga, maknanya kalau kita dengar je ayat Al-Quran, hadis, kita terus mempercayainya tanpa kita pertikaikan. Itu juga di kalangan orang-orang yang dimaksudkan dengan as-siddiqin, yang percaya, yang yakin, yang yakin dan yang membenarkan segala apa yang diwahyukan oleh Allah. Kemudian seterusnya asyuhada. Syuhada ni adalah orang yang bersaksi, ataupun dengan istilah lain, orang-orang yang berjihad di jalan Allah, yang mati syahid, yang berjihad di jalan Allah, dan mereka mendapat syahid, syahid di jalan Allah. Syahid di jalan Allah ini juga adalah satu kurniaan Allah, bukan semua orang boleh dapat. Contohnya Khalid bin Walid, dia perang, boleh dikatakan ke semua peperangan dalam Islam dia ikuti, dan dialah yang mengetuai peperangan tu, tetapi dia tidak mendapat syahid. Jadi, siapa dia para syuhada ni? Syuhada ini adalah mereka yang menegakkan kalimah Allah dengan menumpahkan darah mereka. Mereka sanggup korbankan nyawa, harta dan nyawa untuk melihat agama Islam ini terus tersebar di muka bumi ini. Apapun rintangan, mereka akan
atasi. Jadi mereka berhak mendapat pahala orang-orang yang syahid di jalan Allah. Maka orang-orang yang beginilah yang kita perlu ikuti, yang sanggup mengorbankan diri untuk agama Allah. Dan seterusnya adalah orang-orang soleh. Orang-orang soleh ini orang-orang yang beramal dengan amal-amalan soleh yang disarankan oleh Allah dan Rasulnya di dalam Al-Quran dan Sunnah. Contohnya solat, bukan sekadar solat 5 waktu, solat malam, bersedekah, kan? Kemudian beri anak-anak yatim makan, melakukan kebaikan kepada semua orang, kan? Yang mana dalam hadis kata khairun nas tanfa'un nas. Jadi orang-orang yang soleh, orang-orang yang beramal dengan amalan-amalan yang baik, yang soleh, yang diredai oleh Allah. Jadi mereka sentiasa berusaha memperbaiki diri dan keimanan untuk mencari keredaan Allah. Jadi orang soleh ni sepanjang zaman ada, kan? Kalau tak ada Nabi pun, jadi orang-orang soleh ni lah di zaman kita kena dampingi mereka supaya kita pun bersama-sama mereka dapat melaksanakan amal-amal soleh ini, yang beramal dengan ayat-ayat Al-Quran dan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah kata apa? Mereka adalah teman sebaik-baiknya. Maka di akhirat nanti kita akan bersama-sama dengan mereka ini kerana kita mencontohi tata cara hidup mereka sehingga kita juga layak untuk mendapat nikmat Allah. Apa dia nikmat? Nikmat adalah dari segi bahasa dia na'ama, tenang, nikmat ketenangan. Kalau di dunia, dan kalau kenikmatan di akhirat adalah kenikmatan syurga. Jadi kita berdoa mengharapkan semoga kita dapat berada di jalan yang lurus seperti mana mereka-mereka yang telah disebut oleh Allah, mereka yang mendapat nikmat daripada Allah. Senang, Dan ayat yang seterusnya Allah kata lagi, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, dan janganlah pula kita mengikuti jalan orang-orang yang dimurkai oleh Allah. Maghdu tu maksudnya dimurkai oleh Allah. Siapakah orang-orang yang dimurkai oleh Allah ini? Orang-orang yang dimurkai oleh Allah ini adalah orang yang mereka memiliki ilmu tetapi mereka sombong. Sombong dengan ilmu yang mereka miliki. Ataupun Ustazah boleh ringkaskan kepada orang-orang yang dimurkai oleh Allah ini ada 3 golongan. Tiga golongan. Yang pertamanya orang yang diberi ilmu. Tadi saya bagi tahu tadi, orang yang diberi ilmu, mereka pandai, bijak pandai, kan? Contoh dia orang-orang Yahudi, mereka memiliki ilmu Taurat. Mereka kenal Nabi Muhammad seperti mereka kenal anak-anak mereka. Mereka tahu tentang agama. Mereka tahu tentang Allah. Mereka tahu tentang perkara-perkara gaib. Tetapi disebabkan kesombongan mereka, mereka tidak mahu menerima dakwah Rasulullah. Disebabkan Rasulullah bukanlah sebangsa dengan mereka. Ataupun bukan berketurunan Bani Israel. Jadi mereka menyalahgunakan ilmu yang mereka miliki. Mereka sembunyikan ilmu yang mereka ada. Mereka putar belitkan pengetahuan yang mereka miliki, tetapi mereka putar belitkan, selewengkan. Disebabkan kepandaian mereka
mereka menjadi sombong, bongkak, enggan menerima dakwah yang dibawa oleh Rasulullah. Iaitu orang-orang yang berilmu. Yang keduanya, orang yang mempunyai kuasa, yang mempunyai kuasa, yang diberi amanah menjadi pemimpin, tetapi mereka tidak beramanah dengan pimpinan yang mereka miliki itu. Contohnya raja-raja ataupun siapa sajalah yang berkuasa, kan? Dan contoh itu dibawa di dalam Al-Quran seperti Fir'aun, Fir'aun, Namrud, yang mana mereka mempunyai kerajaan yang sangat hebat ketika tu, tetapi mereka tagha, mereka melampau, mengaku diri mereka sebagai Tuhan, kemudian menindas orang-orang yang lemah, orang-orang yang lemah. Mereka sombong dengan kedudukan yang mereka miliki. Mereka menyalahgunakan amanah yang ada pada mereka. Itu antara golongan pemimpin yang menyalahgunakan kuasa disebabkan kesombongan mereka. Mereka ada kuasa, mereka menindas orang-orang yang, jadi Allah murka orang-orang yang macam ni, disebabkan kesombongan. Kemudian yang ketiganya, orang yang diberi harta. Allah berikan kekayaan, nikmat hidup di dunia. Ada kekayaan yang banyak, sepatutnya membantu. Membantu orang-orang miskin, orang-orang yang layak menerima infak, kan? Tetapi mereka sombong. Malah mereka menindas orang-orang yang susah. Mereka tidak mahu menginfakkan harta mereka ke jalan agama, ke jalan Allah. Mereka menggunakan agama mereka, mereka menggunakan harta mereka ke jalan yang salah, berfoya-foya, kan? Bermegah-megah dengan harta kekayaan. Jadi contoh yang dibawa dalam Al-Quran tentang orang yang kaya ini seperti mana Qarun. Qarun ini asalnya dia seorang yang miskin. Dia adalah umat Nabi Musa. Dia minta Nabi Musa berdoa kepada Allah supaya dia diberikan kekayaan. Dan dia berjanji bila dia kaya dia akan bantu orang yang susah. Tapi apabila Allah berikan kekayaan kepadanya, dia berlaku sombong. Malah dia telah cuba untuk memperdaya Nabi Musa dengan kekayaan dia. Sebab Nabi Musa bila dia kaya, Nabi Musa datang berdakwah kepada dia supaya dia melaksanakan hak dia, kan? Membantu orang-orang yang susah, kan? Tetapi dia sombong. Dia tak mahu dan dia pula berpakat untuk membunuh Nabi Musa. Beginilah sikap orang yang sombong. Diberi ilmu, mereka sombong dengan ilmu yang ada, mereka selewengkan kebenaran, mereka sembunyikan kebenaran. Diberikan kuasa, mereka menyalahgunakan kekuasaan, mereka menindas orang-orang yang susah. Bila diberikan kekayaan, mereka sombong dengan kekayaan, mereka bermegah-megah dengan kekayaan, dan mereka tidak menunaikan hak untuk memberi nafkah kepada orang-orang yang susah dan yang berhak. Inilah antara orang-orang yang dimurkai oleh Allah, ghairil maghdubi alaihim dan ada juga nafsiran yang mengatakan maghdu ini adalah orang-orang Yahudi, sebab orang-orang Yahudi yang bersikap sombong, kan? Kemudian waladdallin, orang-orang yang sesat pula. Orang-orang yang sesat ini adalah orang-orang yang mereka boleh diistilahkan dengan bodoh. Bodoh. Mereka tidak ada ilmu,
tetapi mereka memandai-mandai. Memandai-mandai. Memandai-mandai sehingga mereka boleh menyesatkan orang lain. Okey. Dalam sebuah hadis, qad dhallu min qablu wa adallu kathiran wa dhallu an sawa'is sabil. Okey. Apa maksudnya? Jadi orang yang sesat ini adalah mereka yang telah sesat sebelum ni. Mereka tu dah sesat. Wa dhallu kathiran. Dahlah mereka sesat, kemudian mereka menyesatkan orang ramai. Wa dhallu an sawa'is sabil, dan mereka tersesat dari jalan yang benar. Itu yang dimaksudkan dengan waladhdallin tu, antaranya adalah orang-orang yang macam inilah. Mereka tu dahlah sesat, tak tahu, kemudian memandai-mandai pula sehingga mereka menyebabkan orang lain pun tersesat sama. Dan mereka dan orang yang mereka sesatkan tu semuanya tersesat daripada jalan yang benar, jalan yang lurus, jalan yang benar. Dia rugilah orang-orang yang sesat ini. Dan waladhdallin ini juga ditafsirkan dengan orang-orang Nasara. Mereka tidak tahu tentang Allah, tapi mereka tidak tahu tentang Tuhan, tetapi mereka memandai-mandai tentang ketuhanan. Contohnya, bagaimana mereka telah mengatakan Nabi Musa itu Tuhan, sedangkan Nabi Musa sendiri mengatakan Allah adalah Tuhanku dan Tuhanmu. Tapi mereka memandai-mandai, mereka mengangkat Nabi Musa menjadi Tuhan mereka. Kemudian orang lain yang tak tahu apa-apa ni ikut membabi buta tanpa memiliki ilmu. Inilah masalah kita. Kita suka mengikut orang tanpa ada ilmu. Itulah yang menyebabkan kebanyakan orang sesat daripada jalan yang benar. Ikut tok guru, kan? Mana kamu tahu buat benda ni? Ikut tok guru sana, ikut tok guru ni, kan? Tanpa kita selidik sama ada apa yang dibawa ataupun apa yang dibuat oleh tok guru tu betul ataupun salah. Jadi kita kena belajar, belajar memahami sesuatu. Janganlah kita terperangkap dengan kebodohan, kejahilan, sehingga kita tergolong di kalangan orang-orang yang sesat. Jadi orang-orang ini adalah orang-orang yang dimurkai oleh Allah dan orang-orang yang tidak dipandang oleh Allah di akhirat nanti. Dan mereka akan bersama-sama dengan syaitan masuk ke dalam neraka. Kerana syaitan itu antara contohnya, dia sombong dan dia juga menyesatkan orang lain. Jadi sama-samalah kita berusaha untuk menjadi orang-orang yang mendapat nikmat daripada Allah, mendapat nikmat daripada Allah, dengan mengikuti jalan-jalan yang benar, dengan mengikuti jalan-jalan orang-orang yang soleh, para nabi, para syuhada, sadiqin, dan berusahalah untuk memiliki ilmu yang benar supaya kita terhindar daripada orang-orang yang sesat dan orang-orang yang dimurkai oleh Allah. Semoga Allah melihara kita dan memberikan kebaikan di atas segala yang kita amalkan, insya-Allah. Dan belajarlah ilmu, belajarlah Al-Quran, tadabburlah Al-Quran, kerana Rasulullah berfirman,
Rasulullah bersabda, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. Jadi sekadar ini dulu, wallahu a'lam.